Maluk telespectadores Zemen TV no Radio Nacional FM atu sideida ponto ida megahertz. Amutuk falo hau imine belum Padre Marquinho, Mariano Quintão Durego, e a programa haburas vida espiritual inian. Ho tema Unidade Lorimores ba Humanidade. Tema ida interessante tebes ba ita nesansarani cristão. Semana koto kita reflete ona kona ba unsa bom pastor, tenan Jesus Cristo magbibiatan dia. Ohim fale, ia domingo dene, ita reflete fila fale. Oensa, mak unidade, ia sarani sira. Unidade, hanesa internet Jesus Cristo mak ulun, ita limanain. Ia leitura sira, kualia konaba oensa, ita hamutuk, ia ihun ida. Ihun lolos, ni abo tong sanak sira. Kon certeza leitura sira, toba ita. Se sanak ida doku sin ihun, sanak ne sela moris, no sela fofuan. Nunemos si tenem moris, se ita dokanu si tenem Jesus Cristo, itinem moris lavale. Hanesa na isana kai maranida, nebe lafo moris, lafo fuan, ba moris. Lafo fuan, iha fuan, ikusmai laha fuan, iha moris sosedade ninian. Maluk telespectadores Zemen TV, no Radio Nacional FM, atu sida, ida, ponto ida, megahertz. Ita precisa, hakia kunidade dane. União, a Rússia e a Itania Rássica, onde controla e tem isso no clamar. Unidade e a neve precisa e a família, e não amam ou ansira. Unidade e a neve precisa, mores e a sociedade e da Ohinloron. No unidade e a neve precisa, a Kiak no Rabot e a igreja no nação de Ne. E a neve que precisa, a Bura Sirene, Bassa. Humanidade e mores, tamba a mores, Rússia e unidade e tema Ninian. Maluk telespectadores Zemen TV, no Radio Nacional FM atu sida ponto ida, megahertz. Maiba, ita koko unidade nebe ita iha, união lori ita ba força liutan, hamutuk, hori asoru, no enfrenta lolos moris idane. Evangelho sira roto, no leitura sira roto domingo ne, lori ita atu compreende onsa moris hamutuk. Jesus atu de exemplo li husi aihun, ka videira lolos, hamutuk onia seifo moris. Itamos mai, hamutuk, atu lori moris ne, hori hamoris ba moris ne. Atu ita, label saya nesan. Aisana kida nebe marang, nebe Jesus Cristo dehan. Sema kadoku siau, nia saila vale ba moris dene. Mai baita hamutuk, hori, hasae, haforsa, uniau entre ita, ia servisu sira, ia knaar sira, tuir tarefas ita ididiknian. Tanto, nia sesedet, lahareba estratificação social, lahareba iteni nia posição social. Mai be, oinsa atu trata emaseluk, hanesan emaseluk, nia dignidade asliu botototo. Mai ba ita koko atu moris dene, mesmo ita sor situação ohin loron, halo ema barak sente mata ben mun. Mai be idane, lataka iteni nia hanoin, lataka iteni fon laran, atu habela liutan união dene. Aureza ba imi, itareza ba malu, atu pelo menos ita força liutan, união entre ita hanesan maromak nini oan, ilas maromak ninian. Amen.